pasatamu majolo pinggan panukunan. Mau lihat tema tulang Raja Bolon. Baris-baris nigaja na di rura pangaloan. Oh, Molo marsuru amat raja. Ikut doloan asa saya luju-luju nangaka pangomoan. Mangarade marajai boru nami. mau lihat ma amang boru. Dison di hadapan nami. Nunga sahat pingga panukunan. Pingga panukunan nahot di hudulanna. Asa tangiat matok tua dapon na di bata. Sai hot ma pasu-pasu nai dihita saluhupna. Matu tulang. Pinggan panukunan na marisihon. Parbue sahat. Bora si 1.000 mon. Asa torok maribur matok pinoparmuna tujolon. Asa pir mapokki bahul-bahul pasalongan. Pir matondi luju-luju manang akka pasamotan. Matu tulang. Dison di pasatamu di muse napura sirara uruk. Demban mauliate. Mauliate matadok tutuhat ta parenggang basai. Siala bodo hita pajupang di pestata sadarion. Asa napura tano-tano marangking masironggoman. Molo pe padatta pada odao. Tonditai hotma masih gonggoman. Matu. Dison di pasatamu di muse hepeng harotas ni negarata. Barita gabe, barita horos mo namang buru. Didok maun ringgit si tio suara. Asa tio suarata. Mas suarahon pestata di bagasan sadarion. Gabi pinggan pangalusi. Mau lihat tulang. Takas do hubek kami saray son siya ringgit si tio suaray. Asa sadahamu, sadatahimuna, lau mangalusi, sise sukunihami hula-hula muna. Buru nami. Mau lihat tulang. Oh, long bro. Nung takas hujalo hami sok gabi pinggap pangalusi. Asa dabo masorong son nandong ina tua-tua. Ogung sa bangunan ula-ula ni pargoci. Nung atakas nakikupasatami pinggap panukunan. Di paula raja itu kami gabi pinggam muse pinggap pangalusi. Raja nami Raja Bolon sara siya ringgi situ sore. Di pasah raja itu kami. Sana mahamit tong mangalusi suku-sukun ni raja. Sidok boti mahami tulang partikiano kupasatami tu raja. Nahudul siudur son na berdalan. Asa takasin na ujupur ba takas ujuak kola. Takas mana maduma, takasama nama mora. Siaku mi panggawean, parhorasan na ko hataw kami raja nimi. Takas matong pabuahonon, tutaw nga to nga ni rajay. Raja nami, Raja Bolon, manguduti akka pakatayon ng taula di akkatik kinaw salpui. Oh, long bro. Ngara mangudurhok kita. Dia nakota na sugot, tubagas joro ni tuhatay. Dinalao majalo pasu-pasu pardongas sarupion. Siya tuhata marhite-hite na posona. Anak nami nagabi helamuna. Boru muna nagabi parumain nami. Nung ahot penasida di pasu-pasu parhuriaw ni raja nami. Sayang giyak matong tujuluan niya riotang yang ta. Gabi keluarga na dinggan. Dia do pata. Dia do pan ni masyarakat terlumowi manang dia do pan ni tuhata. Raja nami Raja Bolon na marningo dohami dia kapoda na denggan yo putta na parjuloy. Di do putta si jolo-jolo tu martukotos salagude. Adat nauli na pinukan yo putay. Denggam matong hutonota dihita akka na parpudi. Tulang Raja Bolon nung ahok na sida di parhuriaw ni. Mangido marsobba hami tu rajai. Asalaw taurutin yan tapahot na sida. Dia keadat na pinukan niyo putta na parjului. Di partikianaw man yan raja nami. Adopan nami hamu. Dinalao marhata sinamot. Dohot pasahaton. Laos majalo ada nagok nahubar tu pardongas sa repeoni. Raja nami Raja Boloni masih takasna. Panggabea parhorasan nahuhataho kami marhata sinamot mahita raja nami. Sidoboti kami. Malas ni roha matok kami, ay Roma hamu manambah hajuk nami, marhite-hite sinamo ni boru nami. Oh, tulang. Barita ni lapedang mardaka bulung bira, yang go haburjuan ni hamuna Raja Naban, hamoraon ni Raja Naban, tarbarita dohi saat tu dia. Mau lihat tulang. Apalagi amang buru mulut tabereng do pestaton, kami sendiri hula-hula cukup meriah. Mau lihat Mas nami yang buru. Tangi yang muda do tulang. Sangat gembira, meriah amang buru.
hampir nunga sudi hubereng artis si bata di son. Mauliate ma dituan. Semartama-tamba ma dia mok kasinadongam. Oh, Alay mang burutang dodohon nami. Sadia godang mahorbona. Sadia godang malumbuna hudana. Sadia godang mamasna. Sadia godang maberlianna. Takas ma di pajo sa mang buru. Sino bote am yang buru. Mauliate ma tulang Raja Bulon nunga melabok pusuan. Dinaung marpangidowat tulangi di pamilangon niya kasinamot. Raja nami Raja Bulon. Anggo di taban ni lutaran yan pasahaton nami masude yak kadorbian adongi. Oh, long bro. Alay-ala di parserahanok kita Raja nami. Matung sena maol. Lao mangaluluyak kana songoni. Las maol tong hula-hulay diak kapajaluan. Raja nami Raja Bulon ni dok na tua-tua barita ni lapedang mardak ka bulung bira. Mati tu. Hawurjuan ni Raja Marpaung. Marboru tarbarita sahak rodidia. Tulang Raja Bulon. Oh, lamang baru. Molo boas pangiduan nami Raja nami. Di sinamo ni boru ni Rajai. Parsinamo na hibul mahami tulang sisa limang elekon. Di sima horbona di sima hodana. Di sima lobuna. Di sima masna nangaka sirenat, di sima nangaka ringgit sitio suara. Raja nami Raja Bulon hupado muhami may. Sahali makatahon di bagasan rupiah Republik Indonesia. Natinoppa ni pamaret tata. Ima ele-ele dok pangiduan nami Raja nami sidok boti hami tulang.